Sraith Pictiúr Uimhir 3 Bhí mé ag dul abhaile ón scoil lá amháin le mo chara Peadar. Lá breá samhraidh a bhí ann. Bhí muid ag siúl cois abhann ag caint agus ag gáire. Shocraigh muid dul isteach san uisce chun snámh. Bhí fhios agam go raibh sé dainséarach mar bhí fógra le feiceáil. Ach bhí fonn snámha orm agus níor mhaith liom dul abhaile. Bhí a lán obair bhaile le déanamh agam. Léim muid isteach san uisce. Go tobann, thosaigh Peadar ag screadaíl. Bhí sé i dtrioblóid san uisce. Bhí eagla an domhain orm. Ní raibh mé ábalta cuidiú mar bhí an t-uisce ró-láidir. Bhí muid i bponc ceart. Ach ansin, tháinig fear a bhí ag iascaireacht i mbád agus chuidigh sé linn. Bhí mé breá sásta é a fheiceáil. Thóg sé Peadar isteach sa bhád agus thóg sé é go bruach na habhann. Bhí daoine ann ag féachaint ar gach rud agus chuidigh siad leis, buíochas le Dia. Chuaigh muid abhaile an tráthnóna sin fuar agus fliuch. Ní dhéanfaidh mé dearmad ar an lá sin agus ní dhéanfaidh mé rud amaideach mar sin arís.